bilolo e papa. Kwikama ye usambila, lomba ngolo Nzambi vo katanina mu mabienga ma medengana, mu mfwilu yi Nkongo bambangila. Population yi territoire Tshela. Tukinama ye tusambila, tulomba ngolo Nzambi katutanina mu mabienga tumedengana, mu mfwilu yi Nkongo bambangila. Honorable Didier Nkongo Bamvangila Alphonse, territoire yonso Tshela tudi mu bidilu, que ton âme repose en paix, papa. Ah! Papa social, medidisa bakento ye babakala, ayi bana ba Tshombe bekudila, yinu ngeyi ko, baibulwidi luzolo lu Nzambi, bundila kwa mundrembama, matondo Mfumu Nzambi. Atei mabwati shani. Mbata ntoto mosi bwangu mutala mumona, vaikala babu mona ntima divava. Mbata ntoto mosi bwangu mutala mumone ye, vaikala babu mona ntima divava. Didier Brigasi udi mudila honorable Didier Nkongo Alphonse Bamvangila Kosa Bakala, papa social. Ndio umbanganga mambote dimia balendanga. Papa Didier Nkongo, en tout cas, le seul qui nous aime à Tshela. Le premier donc député me kwiza lamusa Tshela, ya kene Papa Didier Nkongo. En tout cas, bamama ni me sadila beto, kaka Nzambi yandi tanina kizuna yandi. Nabeli pendant 2 ans. Connaissance na ngai ebungaki. Didier Nkongo azwi ngai en charge. Traitement nyonso, mbongo azopesa. Ndenge naza boye, nayebi te nakolela papa oyo ndenge nini. Asungaka bana na nga na mbongo ya frais scolaire. Kina kiadi za una tata yayi. Ika amna nani pema, maliki we. Anapesa beto kiadi, andi vele no kwenda kilumbu yayi. Donc, nazokoka te. Donc, ndenge naza boye, soki mwasi mene, mwasi azolela boye, eza pasi. Donc, ndenge na territoire ya Tshela, donc, to vide. Donc, azalaki mutu na nga, donc, nga na olia mikate, mais soki na nganga nde essence, tolia na esika moko. Mais lokola eza makambo na Nzambe, Nkolo akumama. Honorable oyo awuti, honorable oyo totikala komona jamais. Ye abandi oloba kaka ke faut akufa mpo na population. Likambo nyonso oyo etali intérêt ya population, abanda mpenza kotelema. Yango omoni monde mobimba ezolela ye. Honorable Nasi, wendila papa. Yaya Gasi Bilolo, wekandila komba wedie. Mama Anna Marie, wekandila mwana. Honorable Kumbi, wekandila komba. Papa Eugène, wekandila komba. Territoire Tshela Mbanga. Beto bonso twekandila Didier Nkongo. Kongo Central. Beto bonso twekambala Alphonse. Ndila Tshela. Beto bonso twekandila Didier Nkongo. Beto bonso. Beto bonso twekambala Alphonse. Ah, honorable. Azaze caterpillar. Aburize kansukile. Keti nge yubedi kadie. Ibasi Tshela i Kongo Central yoso. Mame bidilwe. Prof die bidi zuitu wendila honorable Didier Nkongo. Honorable Nasi. Nge yubabikidi. Kudi honorable Didier Nkongo metubika. Landakana bisalu, nga bisalu.